Budući da studenti sa fakulteta izlaze nevični financijama, milioni obrazovanih ljudi uspješno se bave svojim profesijama, ali se kasnije ipak nađu u financijskim nedaćama. Rade još napornije, ali ne napreduju. Ono što nedostaje njihovom obrazovanju nije znanje kako da zarade novac, već kako da ga potroše. Šta da rade s njim pošto ga zarade? To se naziva financijskom sposobnošću. Šta radite s novcem kada ga zaradite? Koliko dugo uspijevate da ga zadržite i koliko dobro taj novac radi za vas? Većina ljudi ne zna da kaže otkud im financijski problemi, jer ne razumije gotovinski tok. Osoba može da bude visoko obrazovana, uspješna u svojoj profesiji i financijski nepismena. Takvi ljudi često rade napornije nego što im je potrebno, jer su naučili kako se naporno radi, ali ne i kako da natjeraju novac da radi za njih. Prvo pravilo je: morate znati razliku između aktive i pasive i kupovati aktivu. Ako želite da budete bogati, to je sve što je potrebno da znate. Moguće je da zvuči apsurdno jednostavno, ali mnogi i ne shvataju koliko je ovo duboko. Većina prolazi kroz financijske probleme zbog toga što ne zna razliku između aktive i pasive. Bogati stiču aktivu. Sirotinja i srednja klasa stiču pasivu, ali misle da je to aktiva. Aktiva je nešto što donosi novac. Pasiva je nešto što odnosi novac. Ako želite da budete bogati, jednostavno treba da provedete život kupujući aktivu. U slučaju 80% porodica, financijska priča je priča o teškom radu u želji da se napreduje. Ne zato što ne zarađuju, već zbog toga što život provode kupujući pasivu umjesto aktive. Slijedi priča o tome kako se traganje za financijama iz snova pretvara u financijski košmar. Tek vjenčan, srećan, visoko obrazovan par počinje da živi zajedno, u jednom od svojih skučenih i iznajmljenih stanova. Odmah shvataju da štede novac, jer dvoje mogu da žive od novca koji je već odvajalo jedno. Problem je u tome što je stan tijesan. Odlučuju da štede da bi kupili kuću svojih snova, u kojoj će izroditi djecu. Sad imaju 2 prihoda i počinju da se usredsređuju na svoje karijere. Njihovi prihodi počinju da rastu. Rastom prihoda se u stvari povećavaju i troškovi. Jer kao rezultat porasta njihovih prihoda, rađa se odluka da odu i kupe svoju kuću iz snova. Kupivši kuću, počinju da plaćaju još jedan porez, koji se naziva porez na imovinu. Zatim kupuju nova kola, nov namještaj i nove kućne aparate koji pristaju novoj kući. Slijedi naglo buđenje iz snova i spoznaja da je njihova kolona pasive puna hipotekarskog duga i dugova napravljenih kreditnim karticama. Sada su zarobljeni u trci pacova. Dolazi i dijete. Rade još više. Proces se ponavlja. Više novca i veći porez. Srednja klasa se nalazi u stanju konstantne financijske borbe. Njen prihod potiče prvenstveno od plate, a povećanje plate sa sobom nosi povećanje poreza. Troškovi imaju tendenciju da se povećavaju jednakim inkrementom kao i plata. Otuda i fraza trka pacova. Srednja klasa svoju kuću tretira kao svoju primarnu aktivu, umjesto da investira u aktivu koja proizvodi prihod. Zagovaram stanovište da kuća nije aktiva, a znam da je ona najveći san mnogih ljudi i njihova najveća investicija. Uopšte ne očekujem da se većina složi sa mnom, jer je lijepa kuća stvar osjećanja.
A kada je novac u pitanju, jaka osjećanja imaju tendenciju da smanjuju financijsku inteligenciju. Ovaj obrazac u kojem se kuća tretira kao investicija i filozofija da povišica plate znači da možete kupiti veću kuću ili trošiti više, predstavljaju osnovu današnjeg prezaduženog društva. Proces povećanog trošenja baca porodice u još veći dug i goru financijsku neizvjesnost, čak i ako napreduju na poslu i redovno dobijaju platu. Riječ je o životu visokog rizika, izazvanom lošim finansijskim obrazovanjem. Razlog što prosječni pripadnici srednje klase moraju da igraju na sigurno jeste taj što su njihove financijske pozicije u najčešćem slučaju slabe. Tipično, njihov jedini izvor prihoda je plata. Njihov život postaje u cijelosti zavisan od njihovog poslodavca. Prema tome, kada naiđe pravi, pod znacima navoda, posao života, ti isti ljudi ne mogu da iskoriste priliku koja im se pruža. Moraju da igraju na sigurno, naprosto zato što mnogo rade, oporezovani su do maksimuma i do guše su u dugovima. Kao što je već rečeno, najvažnije pravilo jeste poznavanje razlike između aktive i pasive. Čim shvatite tu razliku, koncentrišite svoje napore isključivo na kupovanje aktive, koja stvara prihod. To je najbolji način da se krene putem bogaćenja. Usredsredite se na održavanje niske pasive i troškova. Na taj način će više novca moći kontinuirano da pritiče u aktivu. Ubrzo, baza aktive će biti tako duboka da ćete moći sebi da priuštite da se latite i spekulativnih investicija, onih koje mogu da vrate 100% uloženog kapitala, ali i mnogo više od toga. Investicije vrijedne $5.000 ubrzo se pretvore u 1.000.000 ili više. Investicije koja srednja klasa naziva, pod znacima navoda, suviše rizičnim. A u stvari, nedostatak financijske inteligencije, koji počinje financijskom nepismenošću, jeste ono što čini osobu uplašenom od, pod znacima navoda, suviše rizika. Vaši radni napori kao zaposlenog koji radi za nekog drugog izgledaju uglavnom ovako. Pod broj 1 radite za nekog drugog. Većina ljudi radeći za platu doprinosi bogaćenju vlasnika firme ili dioničara. Vaši napori i uspjesi pomoći će da vlasnik firme bude uspješan i da bezbrižno čeka penziju. Pod broj 2 radite za državu. Ona uzima svoj dio vaše plate još prije nego što je vi vidite. Radeći još napornije, samo povećavate iznos koji vam se od strane države odbija na ime poreza. Najveći broj ljudi od januara do maja radi isključivo za državu. Pod broj 3 radite za banku. Posle poreza, sljedeći trošak po veličini obično je vaša hipoteka i dug napravljen kreditnom karticom. Kada se trudite da radite više i bolje, stvara se sljedeći problem. Svako od ovo troje uzima veći dio tih vaših povećanih napora. Morate da naučite kako da ti napori donose korist direktno vama i vašoj porodici. Počnite da gledate svoja posla. Zadržite zaposlenje, ali počnite da kupujete stvarnu aktivu, a ne pasivu ili lične stvari koje gube vrijednost čim ih iznesete iz prodavnice. Vrijednost novog automobila opada za 25% onog časa kad startujete motor da biste ga odvezli s prodajnog placa. Dakle, automobil nije prava aktiva. Održavajte nizak nivo troškova, smanjite pasivu i marljivo gradite temelj solidne aktive. Važno je da roditelji svoju djecu na vrijeme, dok se još nisu osamostalila, nauče razlici između aktive i pasive.
Treba da ih navedu da počnu sa gradnjom solidne aktive, prije nego što krenu u život van roditeljske kuće, stupe u brak, kupe kuću, dobiju djecu i zaglave se u nekom financijskom škripcu, grčevito se držeći za zaposlenja i kupujući sve na kredit. U većini slučajeva, čim dijete ode svojim putem, roditelji shvate da se nisu adekvatno pripremili za penziju i počinju da se dovijaju kako da na brzinu skupe nešto ušteđevine. Potom se njihovi sopstveni roditelji razbole i oni se nađu suočeni s novim odgovornostima. Koja je to aktiva koju vam predlažem da steknete? Prava aktiva spada u nekoliko različitih kategorija. Pod broj 1. Poslovi koji ne iziskuju moje prisustvo. Ja sam vlasnik, ali njima upravljaju ili ih vode neki drugi ljudi. Kad bih morao da radim tamo, to ne bi bio biznis. To bi onda postalo zaposlenje. Pod broj 2. Hartije od vrijednosti. Broj 3. Obveznice. Broj 4. Investicione kompanije. Pod broj 5. Nekretnine koje donose prihod. Broj 6. Dužničke mjenice. Pod broj 7. Autorska prava od intelektualnog vlasništva, kao što su muzika, skripta, patenti i sl. Pod broj 8. Sve ostalo što ima vrijednost, što donosi prihod ili je cijenjeno na tržištu. Kao malog dječaka, moj obrazovani, a siromašni otac me je podsticao da nađem siguran posao. Moj bogati otac me je, sa druge strane, podsticao da počnem da stičem aktivu koju volim. Ako je ne voliš, nećeš voditi računa o njoj. Skupljao sam nekretnine prosto zato što volim građevine i zemlju. Volim da ih kupujem. Mogao bih satima da ih razgledam, cijelog dana. Kad nastanu problemi, oni nisu tako strašni da bih ja zbog njih počeo manje da volim nekretnine. Kad kažem da gledate svoja posla, mislim da gradite i održavate jaku aktivu. Čim dolar uđe u nju, ne dajte mu da izađe napolje. Mislite o tome na ovaj način. Kad dolar uđe u vašu kolonu aktive, on postaje vaš službenik. Najbolja stvar u vezi s novcem jeste ta što on radi 24 sata dnevno i može da radi generacijama. Obavljajte svoj svakodnevni posao, budite vrijedan radnik, ali nastavite da gradite svoju aktivu. Porast vašeg gotovinskog priliva omogućava vam da priuštite i poneki luksuz. Ima jedna važna razlika, a to je da bogati kupuju luksuzne predmete tek na posljetku, a siromašni i osrednji su skloni da to učine prije svega. Siromašni i osrednji često kupuju luksuzne stvari kao što su velike kuće, dijamanti, krzna, nakit, jahte, budući da žele da izgledaju bogati. I zaista izgledaju tako, ali su zapravo samo upali u još veće dugove. Ljudi koji su naslijedili porodično bogatstvo, koji su oduvijek bogati, prvo popunjavaju kolonu aktive. Tek zatim, prihodom koji generiše aktiva, priušte sebi neki novi luksuz. Dakle, kolona aktive bogatih ljudi generiše više nego dovoljno prihoda za pokrivanje troškova, sa bilansom koji se reinvestira u istu tu kolonu. Kolona aktive nastavlja da raste. I stoga prihodi koji donosi rastu zajedno s njom. I rezultat ovoga je da bogati postaju još bogatiji.
Ako vam je sadržaj videa služio, kliknite na sviđa mi se ili like, ostavite komentar ispod i podijelite ga na društvenim mrežama. Također vas pozivamo da pratite Facebook stranicu Titluj me, zatim na Instagramu Titluj me ili da pošaljete vaše prijedloge za saradnju na sljedeći mail prevod-i-adaptacija@gmail.com. Ukoliko vam se dopada sadržaj kanala Titluj me, kliknite na prijavi me, pretplati me ili subscribe, besplatno je. A zatim na zvonce pored kako biste bili obavješteni kada objavimo novi video. Predlažemo vam također da pogledate naše druge video zapise kao i playliste pod nazivima Abraham Hicks, meditacije, Eckhart Tolle, Tony Robbins, afirmacije, Bentinho Massaro, Bashar, Louisa Hay, Wayne Dyer i mnoge druge. Uživajte u kvalitetnom sadržaju i hvala vam što nas pratite.